Moi drodzy, jakiś czas temu stała się rzecz straszna i jeden z moich monitorów dokonał żywota. Na szczęście jest coś takiego jak magia internetu. I z pomocą najlepszej widowni na świecie udało się nabyć coś takiego. Także dziękuję pięknie wszystkim, którzy podczas moich livestreamów dołożyli swoje symboliczne 5 groszy, ewentualnie kilkaset złotych momentami do tego celu. Bierzemy się za rozpakowańsko. Jest to, jak widzicie, zawodnik bardzo słusznego rozmiaru. Także no cóż zostało, bierzemy się za odpakowanie jednej z chyba największych paczek w historii unboxingów na moim kanale. Można powiedzieć bydlak monitor. Także moi drodzy, Predator XB1 Gaming Monitor. O ile nie kłamią, to oferuje 24 cale, technologię Nvidia G-Sync, 3D Vision, Full HD, 1 milisekundę opóźnienia, możliwość podkręcenia do 180 Hz, flickerless i ergo stand. Teraz po kolei, o co z tym chodzi i czemu taki drogi? Nvidia G-Sync to jest taka autorska technologia od Nvidii, coś takiego na zasadzie wygładzania klatek, w sensie synchronizacji pionowej, tak jak w grach mamy sprzętowy V-Sync, to po prostu tutaj wygładzanie klatek jest zapewnione przez technologię wbudowaną w monitor, co powinno zapewnić nam obraz wolny od tego takiego rozrywania, który mamy w tych przypadkach, kiedy klatki nie są synchronizowane i klatki powinny być wygładzone, przez co obraz powinien być o wiele płynniejszy. 3D Vision, no to wiadomo, jeżeli byśmy dysponowali odpowiednimi okularami, sprzętem, niektóre gry posiadają funkcję obrazu 3D. Flickerless, czyli technologia ograniczonego migania obrazu, przez którą teoretycznie powinien mniej męczyć się wzrok. Dobra, zobaczmy, czy w środku rzeczywiście jest potężny monitor. Ulala! Jezu! Dobra, jest tu coś, co faktycznie całkiem możliwe, że jest monitorem. Dobra, faktycznie nie oszukali. Jest i on. Tada! Kabel do zasilania. Nie, to jest kabel do zasilania. To jest nie wiem co. To jest podstawka, którą jakby rzucić, to śmiało mogłaby robić za niezidentyfikowany obiekt latający, ewentualnie za jakiś kosmiczny bumerang. Kabel DisplayPort, bo tym podłączamy, a nie jak do tego czasu przeważnie w HDMI. Do poczytania na sraczu. Podstawa z regulacją wysokości, którą śmiało można by było zabić człowieka albo słonia. Dobra, teraz trzeba to wszystko zmontować. Tada! Ma się te wykształcenie techniczne. Uwaga, rozdziewiczenie. O. Dobra, teraz na to narzędzie szatana trzeba nadziać ekran. Tada! Teraz trzeba to wtorpcyć na biurko. No i tak, moi drodzy, bydlak prezentuje się na biurku. Ciężko będzie wam go tak pokazać, żeby tu było coś dobrze widać. Jak widzimy, tutaj bez problemu karta graficzna go odczytuje. Pojawiła się też nowa opcja. Pojawiła się też opcja konfiguracji trybu G-Sync, który oczywiście sobie włączam dla trybu okienkowego, zarówno jak i pełnoekranowego. W prawym dolnym rogu mamy kilka klawiszy do menu. Tym razem na szczęście, w przeciwieństwie do starego, nie są dotykowe, tylko są to normalne, klikające fizyczne klawisze. Tutaj oczywiście możemy sobie, moi drodzy, skonfigurować wszystkie opcje typu temperatura barw, jasność, kontrast, podkręcenie czerni. Tutaj mamy tryby generalnie kolorystyki i jasności, czyli film, grafika lub standardowy, ekologiczny i użytkownika. Ciekawą opcją, moi drodzy, z pewnością jest możliwość włączenia sobie na ekranie celownika. Wiecie co, no z jednej strony trochę cheaterstwo, ale ciekawa sprawa. No i pojawia się możliwość wyświetlenia obrazu aż w 144 Hz, przy czym generalnie wątpię, żebym kiedykolwiek miał możliwość odpalenia jakiejkolwiek gry w takiej ilości klatek, no oprócz CS-a. W nagraniu tego pewnie nie widać, ale powiem wam, że różnica w płynności obrazu i w braku rozrywania się go nawet przy dynamicznych ruchach myszką, jednocześnie przy wyłączonym V-Syncu w grze, jest naprawdę zauważalna gołym okiem, czyli okazuje się, że G-Sync to nie tylko tania podpucha. Naprawdę robi to wrażenie.
Do tego jeszcze monitor umożliwia nam regulację w pionie i w poziomie, mniej więcej w zakresie 15 cm, czyli możemy go sobie dowolnie dostosować do tego, jak wysoko go potrzebujemy. A jakby się nam znudziło, zawsze jeszcze możemy grać w taki sposób. Zośka! Wadliwy nam sprzedali! Krzywy! Póki co wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało w trakcie użytkowania. Oczywiście będę się z Wami dzielił wrażeniami, opinią na livestreamach, na które zresztą serdecznie zapraszam. Codziennie na Twitch TV Niklaus i jeszcze raz pięknie dziękuję wszystkim, którzy się dołożyli do tego cuda technologii. I cóż, dzięki za uwagę, zostawcie kciuka w górę, zapraszam Was też na mojego fanpage'a na Facebooku, jeżeli byście go jeszcze nie obserwowali. Na G2 po tanie gry i to tyle. Ja wracam grać.